Continuando cu e informe, cinco barco crucero den waf cu potencial pa mas cu 10 mil turista bishita e centro di ciudad, entre otro. Esaki ta un indicacion di proyeccion crucero pa aña 2016. E temporada crucero cu a start na april pasa, lo trece 336 barco pa bishita nos. Esaki ta traduci mes den 658 mil turista. Hopi productivo, e tabata druk, anto mi ta gradici turistanan cu a coopera manera policial y hunto cu tour operator nan, cu a bay bon y organisa, especialmente den cruzamento di caminda y trafico. Y nos a haci di nos parti tambe pa duna servicio di pais aki, e isla aki, como empresa mas grandi aki na Aruba, cu ta turismo. Y hunto cu mi coleganan, nos lo sigui asina aki tambe. Mi ta spera tur hende por coopera cu nos. Awe un dia productivo. Very nice. It's lovely and clean, and the free transport was excellent.